Канал Алимы Шамильского района представляет. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Рецц буго Аллагьасе, гьадиналъун бугеб мажлисалда нилъ данде гьарурав. Гьал хӀакъикъиял аварагасул ирсилаздехун дагьабгӀаги рокьи нилъер рекӀелъ лъурав БетӀергьанасе буго тӀоцебесеб шукру. Хириял диналъул вацал, хӀакъаб жоги, хӀакъаб агьлуги, гьеб киданиги гьаб дуниялалдаса къиямасеб къо чӀезегӀан тӀаса ин гьечӀеб жо буго. Гьаб дуниялалда жаниб лъугьа-бахъунеб политика букӀа, гьаниб жаниб кколеб рагъ бугила. Гьединлъидал, дура вагьабиял ругил, гьанирцинги батӀиял ругил абун, гьеб хӀакъаб агьлуялъе хӀинкъи гуро гьеб жо. ХӀинкъи буго нилъеда. Нилъеца унго-унгояб куцалда хӀакъаб нухда нилъ хьвадунгутӀиялдасан нилъее буго хӀинкъи. Нилъ гьалаглъиги, нилъ жужахӀалъул цӀадаре нилъ инги. Гьеб буго бищун кутакалда нилъ хӀинкъизе ккараб жо. Аллагьас Къуръаналда абун буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. عليكم أنفسكم. لا يضركم من ضل إذا اهتديتم». Нужецайила нужерго нафсазда тӀадчӀей гьабейила. Нужейила къосун ккараз щибниги зарал гьечӀила, къосун ккаразул нужго ритӀун ккаралдаса нахъе. Нилъго битӀараб нухда рукӀин, унго-унгояб хӀакъикъияб куцалда хӀакъаб нух нилъеца кквей, гьеб буго нилъеда жакъа бищун кутакалда нилъ хвасар гьаризеги ругеб, нилъеецинги дуниялалъул ахираталъул рокъоб талихӀги жинда жаниб бугеб жо. ХӀакъикъаталда, гӀемерисеб жо нилъеда диналда жаниб бичӀчӀуларого батула. Нилъер диналъул, диниял, нилъеца гьарулел гӀибадатазда жанибги, кинабниги гьаб диналъул буго цо тӀаса рахъги, гьелда гъорлъ буго жанисеб рахъги. Жанисеб рахъ буго хӀакъикъияб рухӀ унго-унгояб жиндалъун гьел гӀибадатазул чӀаголъи жиндалъун букӀунеб жо. Гьанже аварагасда гьикъун буго цо асхӀабас, радияллагьу гӀангьу: «Я Расул, я Бичасул авараг, я Расулаллагь, متى الساعة, кидайила къиямасеб къо чӀезе бугеб?» Аварагас гьикъула гъосда: «Дуца элъие хӀадурараб жо щибила бугеб?» Гъос абула, гъос кьола жаваб: «Я Бичасул аварагила, жиндица гьечӀила гьеб къиямасеб къоялда хӀадурараб гӀемераб гӀибадатги гьечӀила, жинца гьабураб жоги гьечӀила, إلا أني أحب الله ورسوله». Киннигилаха жинди Аллагьги Аллагьасул Расулги вокьулила. Цинги аварагас абула: «أنت مع من أحببت». Мун дуй рокьаразда цадахъ вукӀинила. Гьаб хӀадисалъ жаниб бачуна, гьаб хӀадисалда жаниб буго тӀолабго тӀарикъаталъул гӀилму. ХӀакъикъаталда, гьал хӀакъикъиял аварагасул ирсилазде рокьи нилъее щванани, гьездехун рокьи нилъелъ бугонани, гьелъ нилъ рачуна дуниялалдаги ахираталдаги нилъ рукӀуна гьезда цадахъ. Гьелъул магӀна ккола, гъваридаб магӀна бугеб хӀадис буго гьеб. Инсанасе цо чи вокьанани, ялъунани цо жо бокьанани, гьев инсан гьелъ гӀинкъги гьавулила, беццги гьавулила. Гьеб бокьараб, гьеб жинди ракӀалъ тӀаса бищараб жоялъ хӀукму гьабула инсанасул лугбузда. Бокьаниги бокьичӀонаниги, гьесул черх хьвадула, гьадасул рекӀелъ бугеб щиб жо гъосие бокьулеб батананиги, гьеб бокьулеб, гьеб махӀбубалда рекъон хӀалтӀула гьесул черх. Нужеца хӀисаб гьабе гӀолохъанаб гӀелалъул. ГӀолохъанаб гӀелалъе гьезул рекӀелъ, гьезул аниш, гьезие рокьулел жал щал, гьезие рокьулел чагӀи щал, гьезие рокьула кодоб къуватги бугел, кодоб бечелъиги бугеб, гӀасилъиялдаги ругел, гӀемерисеб гӀолохъанаб гӀелалъе гьеб бокьула. Гьединлъидал гьеб рокьи рекӀелъ букӀаго гьезухъа лъикӀаб жо цӀакъ дагь гурони лъугьунаро. ГӀемерисеб бокьаниги бокьичӀониги гьезул черхалъ гьабулеб батула шаргӀалда данде кколареб, цинги хилифаб, гӀисяналда ратула. Гьединлъидалха, диналъул вацал, кинан нилъеца нилъер черх Аллагьасеги, Аллагьасул аварагасеги мутӀигӀ гьабилеб абунани, гьеб мутӀигӀ гьабиялъе нух буго, гьел авараг, Аллагьги, аварагги, гьел кӀиялго рокьаралги рокьи. Гьеб рокьи рекӀелъе лъугьанани, щибниги къо бихьизе гьечӀо нилъер черхалда хӀакъаб жо, битӀараб жо гьабиялъулъги, тӀекъаб жо теялъулъги. Нилъее бокьаниги бокьичӀониги нилъер черх ине батула гьеб хӀакъаб нухда, битӀараб нухда, щайгурелъул рекӀелъ рокьи лъикӀал чагӀазде букӀиналъ. Гьеб магӀна буго гьеб хӀадисалъул. ХӀакъикъаталда, диналъул вацал, кӀалалъ рокьулин абураб жо гӀолароха. ХӀакъикъаталда нужеца балагье исламалъул щибабго рукну. Исламалъул щибабго рукну буго Аллагьас тӀад лъун, щибаб рукнуялда жанибги буго цо-цо хӀикмат. Цо-цо жиндасан цо мурад. Мурадги, жинда нахъ хӀакъикъатги, хӀикматги жаниб гьечӀеб жо щибниги гьечӀо нилъер. Гьединлъидал 25 как, 25 как тӀад лъун буго Аллагьас нилъ мункарабги, гьукъарабги, къабихӀабги, инжитабгищинаб жоялдасан, квешабщинаб жоялдасан нилъ рикӀкӀад гьари. Гьеб какалъ нилъ рикӀкӀад гьарулел ратичӀонанин, гьеб кколаха нилъеца хӀакъикъаталда унго-унго куцалда как бангутӀи. Унго-унго куцалда нилъеца как байчӀунани, аварагасул хӀадис буго, щив чи ватананиги, гьесул какалъ, жиндир какалъ жив мункарабги, къабихӀабги, квешабщинаб жоялдаса рикӀкӀад гьавулев ватичӀунани, гьесул какалъ гьев Аллагьасдаса рикӀкӀад гурунани гьавуларила. Аллагьасде гӀагар гьавуларила, гьев рикӀкӀад гьавулила. Жакъасеб нилъер унти буго, диналъул вацал, нилъеца гьаб дин гӀадатлъун ккун буго. Гьаб диналъул хӀакъикъаталда хадур нилъ лъугьунел гьечӀо. Рузманалде вачӀунев вуго гӀадамал рачӀунел рукӀиналъе гӀоло. Цоги-цогидаб жо гьабулев хӀежалде унев вуго, гьавги анила, довги анила, жо инчӀого чамалиго сома инчӀого гӀелищила, жо инчӀого бегьилищила мун. Гьединго устарасухъе унел руго, цо пуланав чи унев вихьун. Ялъунани, гьедин вихьун инго бигьаяб буго, гӀемерав чи вуго унев цо жиндир дуниявияб мурадалъе. Валлагьила, жиндир ишал лъикӀ ккезехъин ругила, баракат бачӀинехъин ругила, бечелъизехъин ругила жо. Цинги ялъунани рецц-бакъалъе ине вуго, гьединан гьабураб тӀарикъаталъул пайда дагьаб гурони букӀунаро, я хӀатта гьечӀогоцин хутӀула, я баракат гьечӀолъицин бихьула. ХӀакъикъаталда, нилъеда лъазе ккола устарасухъе инги, устар вокьиги, гьеб жо буго нилъер тӀоцебесеб иргалда нилъер тӀабигӀат къачӀазе кколеб жо. Гьелдалъун Аллагь, хӀакъикъаталда нилъер устарзаби рокьиялъул гӀаламат буго, нилъеда гьезда берцин бихьараб берцин бихьи, гьезда риханщинаб жо рихин. ХӀакъикъаталда нилъ, цинги нилъеда цоцазда гьоркьоблъиги хвезабун, цоцаздехун жахӀда-хӀусудалдаги рукӀун, нилъее нижее устар вокьулин абулеб рагӀи хӀакъаб рагӀи кколаро, гьеб ккола гьересияб рагӀи. ХӀакъикъаталда нилъер устарзабиги, нилъер муршидзабиги рокьулел ругонани, гьеб рекӀел хъублъиги, жахӀда-хӀусудги рекӀелъ букӀине рес гьечӀо. Гьединго нилъеда гьоркьов вугев цо къуват бугев, бажари бугев, битлъин бугес, загӀипав чиясда тӀад зулму гьабулеб бугонани, я гьесие кколеб хӀакъ кьечӀого тун, кигӀан гӀемерав гьес жо мурид вугиланги абун, жо жинди устар вокьулин абананиги, гьев чиясе хӀакъикъаталда устар вокьуларо. Устар вокьанани, устарасе бокьараб жо бокьун бачӀуна, жибго жиндалъунго бачӀуна черхалъе бокьун. Гьеб рагӀи ккола гьересияб рагӀи, диналъул вацал. Жиндир лъималазе букӀине кколеб динияб тарбияги кьечӀого, жинди бокьа-бокьахъе, жодой бокьа-бокьахъе жиндир наслу биччанги тун, жо мурид вугин абулев чиги гьересияв вуго. Жинди хӀакъикъаталда устарзабиги, хӀакъаб агьлуги бокьулин абулеб гьесул рагӀиги, гьеб рагӀиги гьересияб буго, диналъул вацал. РабитӀаялъулги, устарасухъе, устар нилъеца ккоялъулги мурад буго, диналъул вацал, гьесдехун нилъер рокьиги бижун, гьеб рокьи васитӀалъунги ккун, гьеб рокьи сабаблъун, гьел устарзабазулъ ругел реццарал, лъикӀал тӀабигӀатал нилъер чорхолъе рещтӀин. Гьел рещтӀунеллъун ратичӀунани, гьеб ккола хӀакъикъаталда нилъеца букӀине кколеб мурад, букӀине кколеб макъсуд тӀалаб гьабунгутӀи устарасухъе иналдалъун. Гьеб ккола нилъеца устарасухъе иналдалъун цо батӀияб, дуниявияб, цинги я цогидаб нафсанияб цо мурад нилъеца тӀалаб гьабулеб букӀиналъул гӀаламат буго гьеб. Гьединлъидал рачӀа, диналъул вацал, жакъа гьадиналъун бугеб бакӀалда нилъ данделъунги ругелъул, цӀи гьабизе нилъеца нилъерго устарасулгун къотӀи, нилъерго нафсалъ, нилъерго ракӀ-ракӀалъ цӀи гьабизе къотӀи хӀакъикъияб, унго-унгояб, цинги гьав дир устар, дун Аллагьасде вачунев, дун Аллагьасде гӀагар гьавулев, лъикӀаб жоялде дунги гӀагар гьавулев, квешаб жоялдеги жо рикӀкӀад гьавиялъе васитӀа, сабаблъун гьавги ккун, цӀидасан ниятги къасдги цӀи гьабун рукӀине. Гьедин нилъ хьваданани, нилъее щола унго-унгояб хӀакъикъияб ТӀарикъаталасан бугеб макъсудги, нилъ рукӀуна, иншааллагь, хӀакъикъиял унго-унгоял муридзабиги, нилъеда гьоркьоб букӀине буго цоцадехун рокьи-хинлъиги, нилъее букӀине гьечӀо щибниги хӀинкъи, щиб жо гьаб дуниялда ккананиги. Щайгурелъул Аллагь вугелъул хӀакъаб рахъалда, хӀакъаб жо кколев Аллагь вугелъул, нилъее щибниги гьеб, цояв мекъса унел, цо чагӀаца тӀекъаб тӀаса бищунил абун, хӀакъаб жоялъе кигӀан дагьабниги нукъсанлъи кколаро. Нукъсанлъи ккола нилъее, нилъеца букӀине кколеб шукруги гьабун, букӀине кколеб куцалда хӀакъаб жо нилъеца тӀаде, нилъер черхалъги, нилъер рухӀалъги нилъеца тӀаде босичӀунани, нилъее буго хӀинкъи. Аллагьас хӀакъикъияб рокьиги кьун, хӀакъикъияб цинги нухалда нилъ щула гьареги, диналъул вацал. Цинги гьелда тӀадеги жеги дие абизе бокьараб жо, нужеда лъала нилъеца гьадинал бакӀазда данделъун руго, нижеда лъала мажгитазул тадбирал гьарулел рукӀиналъги, цинги мадрасабазул гӀунцӀиялъги, гъодинаб жоялда гьоркьоб нужеда лъала жакъа захӀматаб иш букӀин гьеб. Щайгурелъул цо хасго цинги кризисил абунги буго цо тӀаде бачӀараб, цо гӀадамал хӀинкъизарулел жо. Гьанже гьаб бакӀалда бугеб гьаб мадраса бугоха, гьав ХӀасан ХӀилмицаги, гьасул вацазги, гьазул хӀаракатчилъиялъ гьадабщинаб хӀалтӀиги гьабун, жанир лъикӀаб куцалда, цо хвали гуреб, унго-унгояб куцалда жанир гӀилмуги малъун, гьаб чамалиго соналъ гьадинан бугеб бакӀ буго гьеб. Гьанже гьединаб бакӀалъе нилъер рахъалдасан букӀине ккола нилъеда бажарараб квербакъи, нилъеда бажарараб кумак. Щиб бажарулеб батананиги. ЦохӀо гъурщидалъун, цо капкидалъун бажарулеб батани, гьебги нилъеда тӀадаб буго, диналъул вацал. Жакъа гьединалъун ругеб бакӀазе кумек гьабизе щой, гьеб жо буго нилъее кӀудияб давла. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.